Omukoro ogu gwaba gutebeekanisiibwe aba Uganda Law Society eitaagi erya Mbarara, gwaba gukuriirwe omuramuzi mukuru wa kooti enkuru ahabwa Mbarara, Allan Paul Nshimye kandi yaagira ngu hariho abantu abarikweshereka aha kooti okwihaho abantu ekituga ngu nibabitwarira abaramuzi. Normally we used to have a problem of middlemen who come and ask you for money saying that it's meant to be for the magistrates or judges. We have arrested some and that is something that we have fought totally. Let nobody deceive you that they are going to take money for a judge or a magistrate. That is not happening. That is a lie. Aha bikwataine n'abarikukora oburagwa hamwe n'okureeberera ebintu by'abafu, Nshimye ashaba ofiisi ya Administrator General kureeba ngu yaarahukiza abantu abarikuba nibashaba ebaruha erikumanywa nka Letter of No Objection. The Administrator General to please expediate that because now it is a bit compulsory and for the people, many of you come to court and you say why haven't I got my letters of administration but actually the problem is that you haven't yet got a certificate of no objection. So this gives us a chance to inform you that please go back and be in line with the law and the courts will do their duty as they're supposed to do. Obundi omwana omuhoza nk'omuntu atsimbire emiti omu nju omu itaka ryawe, by that time nikiza kuba kiri ekibira, mbwenu obundi ku twakukyendeeza aha bwire bw'emishango egyo, kikakyendeeza aha nshohoza y'abantu aha mishango kandi nabwo kyongyera kutereeza ahabw'okuba obumwe omushango ku gukuba gutakozire gutakozirweho omu bwire, nizo conflicts ez'okuhurira ngu abantu baatemagurana. Ba puriida abamwe baagamba oku ekiro eki kirikuyamba abatuura na munonga ahari abo abatarikwebaasa. Ebintu ebimwe ebi murikutiina ti bizibu nk'oku murikuteekateeka, kwonka waaba oine obuhabuzi bwa looya nibibaasika. Okuruga ahariinye abantu bakimanye ngu hariho eki barikweta giving back to the society. Tushemereire kuba nituheerayo busha. Hati eriizooba nikyo turiyo aha turiyo nituheera busha nangwa na n'abaratwikirire abamwe abatakwebaasa nitubaheera busha. Hati omu kibakweta giving back n'okushanga nitubahoorereza busha. Hariho abatuura abamwe abaaba baine ebibuuzo ebikwataine n'emanja zaabo. Ngu hariho obu files zikubura, files zibura abantu bakanga ifo bakanga eruguru, mbwenu file ezi zabura omuntu akaaziha hi? Nashi mukama wangye omugyenyi mukuru, iwe akaakushanga hi? Aba na bwanyima baazaho omu keehogo n'abatuura abaine enshonga zitari zimwe na zimwe okuhurira n'okubaheereza obuhabuzi bwa busha oku bashemereire kuyambibwamu omu kooti. Ahabwa TV West ndi Adolf Ayoreka.